stawiają na obronę, oni chcą rzucać, oni chcą jak najładniej wygrywać walki. Zobaczymy, może będziemy mieli okazję przekonać się również w tej walce, aczkolwiek Litwin to nie jest też zawodnik, któremu łatwo rzucić. Jest to brązowy medalista wojskowych, mistrzostw świata z 2023 roku. Również jest mistrzem Europy, brązowym medalistą mistrzostw Europy. Także tutaj mamy poziom, tak jak mówiliśmy, tutaj nie ma słabych zawodników i proszę, piękna akcja. Piękne zbicie, opanowanie parteru. No powiem szczerze, początek pierwszej minuta, czerwony kostium. Albo remis, jeżeli ten rzut wykona zawodnik w czerwonym kostiumie. Widać, Litwin tutaj umiejętnie zbija przy parteru, chyba że we dwóch, tak? Wtedy sędziowie decydują. Ale tutaj sędziowie uznali pasywność Kirgiza. Pozycja parterowa. Rączki na łopatki równo z gwizdkiem, nie mogę od razu przejść do Tak, tu jest próby walka już chwytu. A tu już o uchwyt do wózka już Litwin zapiął i zobaczymy, czy Kirgiz wyciągnął wnioski z poprzedniego parteru. Tym razem do wyniesienia. Jest to dla nich też ogromny stres i emocje, taka walka swojego podopiecznego. Myślę, że za chwilę właśnie tu już zawodnik z Litwy będzie wskazany do parteru. Jeszcze w przerwie mu trenerzy powiedzieli, wywieraj presję, aby sprowadzić zawodnika do parteru i tam jest jego szansa. No zobaczymy, bardzo ciekawy moment. dokładnie, bardzo ciekawy moment. Oby nie dał się zaskoczyć, jak przed chwileczką w poprzedniej walce Łotysz wstał do góry. Myślę, że tutaj już koncentracja na wyższym poziomie. Trzeba opanować przeciwnika. Na świecie jeżdżę dużo po Europie, po świecie na turnieje i